Ech begréissen iech da beim dräizéngte Part vun Amiibo Challenge. Ech hoffe mol et ass keen Ongléckspart wéi a Splatoon deemools. Dir gesitt hei mir hu lo 60 Kaarten déi mer mussen hei ausgi souzesoe fir nach dat do fräizeschalten mam Mario. An e klenge Fun Fact, et ass elo och schonn déi lescht Kéier wou der de Mario hei gesitt. Well jo, dee kënnt herno net méi. Hei gesi mer Stern 4 mam Mario, mam Donkey geet elo eran a mir fänken direkt un. An ech verroden iech eppes, dat hei gëtt elo alles nokommentéiert ab elo an dat aus puer Grënn. Éischtens, dass eebe fir iech déi bescht Qualitéit elo nach an och fir mech méi Konzentratioun elo gewiescht an Levelen, wëll dir gesitt hei schonn, et ass heavy, elo kënnt och nach Feier hei an d'Spill. Dir wësst jo, eise Mario war ëmmer een, deen am Fong gesuergt huet, dat de Buttek hei un d'Dämpe kënnt, wien nach sech kann drun erënneren, déi. Doping-Levelen a sou. Hei gesitt der et, jo, e klenge Levelchen nach elo fir den Ufank. Eng Kombinatioun tëscht feierege Bowseren, Bowserflamen an eben den Luma Lina senge Stäre souzesoen, also dem Rosalina, entschëllegt, sou heescht mäin Amiibo eben. Hei gesitt der elo och, ech gi grad net eens, wat ech do soll maache richteg, wëll ech muss do an déi Sputt kommen, dat de Mario seng Wand, Walljumps do mécht, fir dat en säi Käertche kritt. An et geléngt em jo och dann hei. Do mun ech elo bremsen wierklech dat en ophält, dat en net erëm erofleeft. An do ass nach eng Mënz déi mer musse fräi siche goen, well jo mir hunn et bis elo gepackt mat allem Amiibo nach eng Kéier d'Mënzen komplett sichen ze goen an dat ass wierklech eppes wat ech am Fong net wëlles hat, mee ech denken dat gëtt dem Let's Play awer nach e bëssen eng Kéier e klenge Push, dat ee mierkt sou oh net ech awer dru ginn. An dir gesitt mam Mario, dat war déi lescht Kéier wou dir gesitt hutt an dee ganze Let's Play, elo kënnt deen nemmi zréck. Wéi gesot, alles gëtt elo hei nokommentéiert. Et ass fir iech einfach dat Bescht vum Beschten, dat der eng Kéier gesitt. Well déi lescht Leveln hunn, dass ech anscheinend wierklech de Maximum erreeche vu Levels an engem Part, dat heescht 3 Levels pro Part nach bis zum Schluss duerchzéien. Respektiv déi lescht Kéier geet dat jo och wierklech nëmme, wëll do jo nach Credits lafen. Mä jo, do huele mer hei nach den Donkey Kong. Da war awer eng Kéier dat nämmlecht an dir hutt do gesinn, deem seng Kärtchen ass och net sou einfach ze huelen. Voilà Kolleg, du spréngs eng Kéier an d'Lëftchen an et geet virun. Wéi gesot, best Qualitéit da fir iech nach elo bis zum Schluss an dee Projet hei geet bis Part 15. Et ass elo hei e klenge Part erëm fir ze verzweifelen. Dëse Level ass nach alles kee Problem gewiescht. Dir gesitt elo hei mam Donkey, dee mécht och sech op de Wee. Den Ufank ass och eben mat deem Stäerchen, du muss direkt klicken an dann eng Kéier zack zack maachen. A lo kënnt eben geschwënn déi Passage, genau do wou elo ass. Dat ass net evident, well lo kuckt iech et un, ech muss elo reagéieren, dat en net verbrennt an ech muss nach eng Kéier reagéieren, dat en op dee Bierg do leeft dee Moment a sech d'Käertchen hëlt. A lo erëm oppassen, genau dee Moment wou e spréngt, zack, dat ass wierklech eng Sekonnenaarbecht déi s de do muss maachen. Elo gëtt en eng Kéier do festgehalen. Da geet der op an da muss ech och oppassen, dat e mer net seng Hoer um Kapp verbrennt. En huet der jo och net sou vill. Verléiert jo och ëmmer méi, well en jo scho laang kee gutt Spillche méi krut huet, eisen DK. A voilà, hei dann de Schluss ass och wierklech déi Flamen do, dat ass alt fir schéin ze maachen, Dekoratioun géif ech soen. Dann hu mer och mam Donkey de véierte Level gepackt. An jo, dat schéngt jo mol net sou ongléckspat wéi a Splatoon ze sinn, woubäi ech si léiwer roueg, soss kënnt awer nach eng no. Neie Rekord a mam Donkey geholl, sou soll et sinn. An hu mer schonn 300 Amiibo-Käertercher gesammelt. Bis zum Schluss ginn et am Ganzen nach 360 Stéck. Dat heescht, mir si wierklech och bis elo alles richteg gemaach. Dir hutt och am Let's Plays bis elo gesinn, et ass ni eng schif gaangen, dat mer eppes vergiess hunn, dat mer nach eng Kéier missen eng extra Ronn dréinen. An dofir mat sinn ech zefridden. An hei gesitt der elo de Level 5. Do hu mer schonn 80 Amiibo-Kaarten. Dat heescht, dat steigert sech elo vun 20 op 20 erop. A mir bleiwen an der Famill vun den Afen, well elo kënnt nach den Diddy Kong. Ah jo. A kuck mol wat deen nach ze maachen huet. Elo kënnt e schéine Levelchen. Ja, déi gutt Waardezäiten. An hei gesitt der et, sou rëm eng Kombinatioun tëscht dem Luigi senger Welt an de Lafbänner vum Mario. An natierlech och en Picken fir herno mam Bowser Junior grad seng Kaart dann ze huelen, wat jo zimlech obvious ass. Hei gesitt der et wierklech, e leeft elo um Bändchen an leeft dann elo erëm zrëck. An hei ass wierklech, gesäit erëm einfach aus, mee du muss wierklech oppassen, wéi s de déi rout, respektiv déi gréng, also pardon, déi gréng Röhren do plazéiers. Voilà, do gesitt der et, e muss da eng Kéier eraklammen, fir dat en op déi eng Röhre fält, fir dat en erop erëm kann. Da plazéieren ech schon alles fir an déi rout Röhre kënne ranzegoen. Do muss een och eng Käerz ënnen unhalen. Da gesitt elo dem Diddy seng Fäegkeet gläich. Voilà, fält of en hält sech un. E geet an d'Röhre an uewen ass dann eng. kleng Kinderüberraschung souzesoen. E kritt do seng Käertchen, hu mer nach d'Lut fir en extra gemaach. An da komme mer an eng Passage, déi hunn ech deemools och gehaasst, fir do alt emol éischtens eens ze ginn. Dir gesitt, dir hutt eng Méiglechkeet vun 3 bis 4 Käerzen do ze maachen, fir an och fir all Käertchen ze kréien. Voilà, gi mer erëm erof, dat do hate mer gemaach. Do e bëssen, voilà, do gesitt der, do hunn ech eng Kéier gewisen, wéi dat geet, wann een do op wou klickt. An do ass elo d'Kombi gemaach, dat herno klappt. Lo muss ech do an der klenger Passage nach d'Höre ewechhuelen. Wisou? Wëll soss géife mer erëm an déi falsch Richtung lafen, well e muss elo eng Kéier no riets eraussprangen. Dir gesitt elo, elo kënnt e raus an e spréngt och, voilà, e spréngt riets. Geet et virun an da maan ech iwwerall d'Käerzen hei un, dat en säin Passage erof fir erof huet an da wär dee Levelche gepackt. Et ass méi schwéier erëm wéi et hei ausgesinn huet, mee wéi gesot ech weisen iech bescht Qualitéit vu bescht Qualitéiten eng Kéier. Et géif och dem Upload net absolut näischt bréngen wann ech iech elo nach géif sou hallef Stonnen hei folteren. Do gesitt der et, de Rekord hu mer gemaach, mir hunn de Goldpokal, dat heescht mir kënnen elo mam Bowser Junior eng Rënnchen. Eng Rënnchen dee Moment einfach dréinen. Voilà, an der Zäit wou ech de Bowser Junior wielen, notzen ech och de Moment fir eng Kéier op d'Gewënnspill anzegoen. Dat hat ech jo elo bis den 30. September gemaach. Déi Part hei kënnt 29. September elo eraus, mee ech hu mer elo gesot, et ass Feierowend, d'Leit gi belount déi dat wierklech Ufank gekuckt hunn, déi éischt Woch vum Gewënnspill, an 3 hu matgemaach an 3 Leit hu gewonn. Dofir soen ech och nach eng Kéier villmools Merci, datt der iwwerhaapt matgemaach hutt. Da weess ech jo dat wéinst op d'mannst 3 Leit dee Projet e bësse gefeiert hunn iergendswéi. A voilà, do gesi mer de Buzzer Junior nach eng Kéier kuerz, weisen ech wéi dat elo geet. Do hëlt een dat Röhr ewech, do muss een eng Kéier dat och opmaachen an dann ass am Fong déi Käertchen och gesammelt. An jo, esou geet dat. An da kommt ech elo op d'Gewënner, voilà, an der Zäit wou hien hei trëppelt. Dat ass emol fir d'éischt de Blackstar alias Eric. Well mer bei him jo wierklech de Problem hunn, dat en all Amiibo huet vun deenen 10. Hien huet d'Spill jo selwer och duerchgespillt op sengem Channel. Maan ech bei him eng kleng, e kleng, eng kleng Ausnamchen, andeems en den Boohoo Amiibo kritt, dee jo elo och den Ufanks Oktober erauskënnt. Hien hat de Choix, ech hat em de Choix an engem Call gemaach tëscht Boo, Waluigi an Daisy, déi elo nach rauskommen. An huet en de Choix op de Boo gemaach an dat ass och e ganz gudde Choix, well dat ass jo den éischten Amiibo, dee wierklech an der Nuecht liichte kann. Dat heescht, elo Ufanks Oktober, Erik, kënnt fir dech dann e klenge Buuschen heemgeflunn mat enger Këschtchen. Dann hu mer nach den zweete Gewënner, do war ech och e bëssen iwwerrascht, dat deen dat och nach ëmmer matkuckt hat, dee ganze Projet, dat war den Sam LP. An deen huet dann sech ent, deen war am Fong den eenzegen, deen nach sou d'Amiibos vun hei gefeelt hunn, an dat ass fir hien am Fong och dat déi richteg Manéier gewiescht fir matzemaachen. An hie kritt och d'Rosalina huet sech gewënscht, an dat ass schonn ënnerwee oder huet e scho krut mengen ech elo. Wéi gesot Félicitatiounen. An dann hate mer nach ee ganz ganz grousse lëtzebuergesche Let's Player dee matgemaach huet, dat war de Metzplay, jo. Dee kuckt och hei op deem Channel e bësse mat, wien hätt geduecht. An de Metzplay ass jo am Fong sou bësse mëttlerweil Nintendo-Hater gi, well en net zefridden ass mat deem wat Nintendo do fabrizéiert. An du hunn ech mat dem ausgemaach, eng Kéier elo um Gaming Café am September war dat, wann de Cloud Amiibo eng Kéier kënnt, dann, na da stierfs de. Nee, nee natierlech net, gutt, jo. Souvill, do geet den dräizéngte Part un, hutt der et gesinn? D'Fra mat de ganze Bléck halt nach eng Kéier, ee schnësst hei an de mécht d'Gliitchen aus an dann, do war de Boo-Amiibo vum Eric, hutt der gesinn, ne? Also zum Let's Play, wann de Cloud Amiibo lo wierklech eng Kéier rauskënnt, dat gëtt jo lo e bëssen gehofft, well lo zwee Joer Bayonetta gefeiert ginn ass an do hunn si dann en Announcement gemaach, de Bayonetta Amiibo kënnt raus, dat wierklech déi 3 DLCs nach eng Kéier zesumme rauskéime fir Smash. Dann hues du deen, da kriss du e Metzplay, dat ass jo am Fong däi Charakter och, deen s de feiers nach hautzedaags. Mee dat dauert e bëssen, well ech kann, ech schaffen och fir, jo am Geck sot ech ëmmer fir Nintendo, mee ech kann dat awer och net net beriichten, dat déi dat elo extra fir eis schonn hei fabrizéieren, deen Amiibo. Wéi gesot, dat waren d'Gewënner dann eng Kéier, déi ech wollt elo hei ugoen. An ech soen iech vill villmools Merci, dat 3 Leit wierklech matgemaach hunn. A wëll et der 3 waren, hunn ech mer gesot, allez hop, da ass et alt schonn hei Chrëschtdag souzesoen, da kréien se alleguerten een. Sou, mir maachen elo hoffentlech net nach eng Kéier de Feeler hei mam Bowser Junior. Esou einfach geet et hei. Do gesitt elo, en huet awer eng Kéier erëm verréiert, och wann en net op, net kommentéiert huet während dem Ophuelen. Da gi mer erëm den Trick maachen, déi wechhuelen, fir datt e seng Saache siche geet. An da geet et erëm Richtung riets. Dann hoffe mer wierklech elo, elo misst et wierklech klappen. Elo hunn ech, elo hunn ech gemierkt, Dommheetsfeeler, dat ass am Fong och sou eng Topegkeet. Du méchs d'Käertchen aus, well s du mengs, du bass fäerdeg mat der Passage an da kënnt awer nach sou en Trollbuch erëm do eraus. Wéi et soll sinn. Wéi gesot, dat war dem Eric säin Amiibo do am rietsen Eck, do wou e elo ass, dee Boo, dat ass en, markéiert en iech. Dee steet elo geschwënn beim Blackstar doheem owes ze liichten, wann en an der Nuecht erëm ze vill Rocket League spillt. Voilà, dat war Level 5 dann. An jo, elo kënnt nach e Level 6 chen. Weess ech notzen dann, wësst der, dann notzen ech och elo dee Moment och mat d'Parts fir e bëssen och sou ronderëm ze schwafelen. Hätt ech opgeholl, ech hätt dee Gewënnspill-Announcement, also Resultater elo emol net hikrut erëm. An elo gesi mer et. 100 Amiibo Kaart spraache mer, mir hunn der elo 310 am Ganzen, an dat ass och kee Problem. Elo gesi mer eng Relatioun Bowser meets Peach. Dir wësst, an de Mario-Spiller ass dat normalerweis net gutt ausgaang. Mir loossen hei Ladies first de Virtrëtt. Mir kucken eis emol dee Level u, wat dat erëm ass. Eng Kombinatioun tëscht Rosalina, Bowser Junior Levelen. Do gëtt d'Peach hei eng Ronn duerchgedréint souzesoen den Ufank. Da muss et hei eng Mutprobe erëm maachen, datt et do eropleeft, eropspréngt, sorry. A lo kënnt och fir seng Kaart, dat ass och eng net evident Kaart, well do muss de och Timing hunn. Dir gesitt et elo hei, hei notzt et seng spezial Fäegkeet. Da muss ech op Zack sinn, dat mer net an déi Picken do eran wëllt d'Gifrit do duerchrennen. Do kënnt d'Fäegkeet, geet eis eng schéin rosa Röhre. An hei ass eng Passage, et huet seng Amiibo-Kaart, mee do muss de wierklech oppassen, dat dee Stär, wou et elo dran ass, dat en och uewen ass, well dat ass eng Timingsfro. Wann s de dat net hikriss, dann geet et an déi Planz fir d'Peach, da gëtt et opgefriess. Et ass mer hei Gott sei Dank gegléckt, mee ech kann iech soen, ech hunn an der Zäit wierklech verbockt, well et ass eng Sekonn Timingzäit, dat ass och warscheinlech och eppes fir Speedrunners. Wou et verkackt gëtt. An hei gesi mer elo wéisou déi blo Röhre do ass. Voilà, et kënnt do net duerch Stär, äh, duerch Steng. Déi si just fir den äh, Bowski herno gemaach, wann e kënnt. Voilà, an hei geet dann och nach eng Kéier elo opzepassen. Do ass och erëm mat der Loft, muss een Feeling hunn. Da gi mer hei nach eis déi 3 Mënzen an der Loft sichen, déi e bësse méi komplizéiert sinn. An da gi mer erëm zréck an da gi mer déi aner zwou Mënze sichen. Dat ass och sou eng Passage. Wou ech mer gefrot hunn, Nintendo, dat do huet jo misse wierklech sinn. Jep, voilà, lo fält et do erof. Da muss een och en Timing hunn. An dann och schonn erëm oppassen, dat da wierklech net an d'Planzen do rennt an direkt an déi rout Röhre geet. An dann hätt mer am Fong mat him schonn alles duerch. Lo kënnt nach eng Passage bëssen no risk, no fun. Sou wou s de muss mat de Stäre schaffen, richtegen Timing mat der Loft hunn, net dat der, oh dat do war och knapp, wéi gesitt der, dat mer do net an d'Planze rennt. An dann do erëm reagéieren an da geet et an d'Zil an dann hu mer schonn mam Peach et hannert eis. Dat heescht hatt huet gewiss en klengt feit Meedche packt et dee Level. An lo ass d'Fro, packt eise klenge, oder besser gesot eise ganz ganz grouse Bösewicht den TL Bowske et nach? Dat gesi mer elo gläich. Hei hu mer dann de Rekord, dat heescht mir hunn de Goldpokal och erëm erreecht. An jo. Dat ass dann de leschte Versuch mam TL Bowski. Mir gesinn, do hu mer nach eppes fräigeschalt. Dat gi mer awer elo, meng ech, net méi kucken. Voilà, elo kënnt den Blair da eng Rëndchen. It's time for TL Bowski. An jo, verkackt de Ballon, 13. Part. Gëtt en an Onglécksfahrt bis an d'Onendlechkeet, wie weess. Ah ja. An geet lass och fir hien. E fänkt nämlech un. Du muss de Stär, Stärchen uklicken, dat iwwerhaapt erëm lass geet. Dat ass och eppes, ech weess net, ob dat jiddwereen awer géif hikréien direkt den Ufank. Voilà, an hei kënnt eng kleng Mutprobe. An déi geet an d'Box. Ja, do geet lass. Action nach bis zum Schluss hei gehal. Da mierkt een, dass eng Mutprobe, dass si am Sprangen. Ech weess net, ob der Ninja Warriors gekuckt hutt, mee da waren och ëmmer esou Hürden, esou Trampolinnen dann. Du hues missen unhalen an dat do ass wéi um Stär unhalen an du kanns de och an eroffalen, mee Gott sei Dank bass de do bei Ninja Warrior net op d'Déngens gefall, op d'Picken, mee an d'Waasser. Dat hätt och nach gefeelt, sou doudeg Picken am Fernsehen. Nujee. Huet de Bowser eng kleng Léier hei gemaach vun de Picken, déi vun deene bleiwe mer fort. An hei gesi mer elo, fir hien ass, hie brauch déi blo Röhren net, déi ass just friendly for Peach gewiescht. An hei hu mer och opzepassen. Mir hunn opzepassen, sot ech, an zack, ja, da gi mer och nach eng Kéier Planzen dann haut freessen, ne? Gi mer zum Veganer. De Bowser gëtt Veganer, wien hätt dat geduecht? Ah jep, alle, alle gute Dinge sind drei, géif ech mol soen. Dat packt en och, dat heescht deen Dag hu mer och erëm gespuert. Deen hu mer jo och scho gesi gehat. Do ass dann och eng Kéier opzepassen, dat en och sou déi Kombinatioun mat den zwou Loftröhre mécht. An e rutscht dann hei schéin erof. Do ass och sou eng Passage, wann s de Stär net uklicks, dann giff déi da erëm schéi erofrullen. Voilà, d'Steng si futti. Elo Bowser, maach et wann ech gleeft. Voilà, hunn ech de Feeler net méi gemaach, ech hunn d'Loft direkt ugemaach, da da rullt se mer erop souzesoen. An voilà, elo kënnt och hei sou eng Passage nach fir sou eng Käertche sichen ze goen. Ech gi mol nach fir d'éischt elo erëm déi déi Mënzen do sichen, well déi sinn wierklech och net ideal fir de Bowser do gemaach. Voilà, esou geet den Trick. Ech brauchen eng Kéier. Da ginn ech en do sichen an loossen ech en, ah, ech maachen eng kleng Rënnche mat em, da loossen ech e lass, fir dat en do déi Stäck futti mécht an déi eng Röhre do opmécht. Da loossen ech do erëm lass an da geet et erop a man hu se. Ass och e bëssen tricky gewiescht dat Ganzt. Voilà, an hei och. Gutt, da hat ech do d'Loft ausgemaach, well soss hätt mer dann d'Tierche gedréint. Voilà, e rennt hei da Richtung Zil, hoffe mer mol. Zack, zack. An do ass och eben opzepassen, dat mer net erëm an déi Piranha-Planze leeft. Et ass jo kee Yoshi hei am Part. Deen hat hei erëm e vollen Friesse gehat, eisen Nick. Dat heescht hei erëm reagéieren, zack, lassloossen, zack. Lassloossen an hei oppassen an da si mer am Ziel. Aller gute Dinge sind drei, dann och mam Bowser. Voilà, dat war et da schonn erëm fir dës Kéier. Kucke mer eng Kéier, kréie mer d'Beach Peach hei elo eis Nope geklaakt? Yes, mir kréien et do gestriked. Nummer 320 Käertercher gesammelt. An ech weess net, stelle mer eis elo nach prett? Ech mengen zwar éischter net, mee jo, mir kucken eng Kéier. Mir hunn 93 Prozent gemaach. Ech soen iech erëm Merci fir d'Kucken an dann ass et bis de 14. Part. Mir stellen eis scho prett. Souvill Kaarte brauche mer nächst Kéier, 150 Amiibo-Kaarten, ah déi hu mer. Dat heescht, geet virun hei, tiptop. Bis nächst Kéier, ciao ciao.